Si kan lawm Pathian bia kan ngaih hlan ah kan pawng ṭhumi minung pahnih tein kut van i tlai ta tu salaw ah tuzan hi voi dang na lo lo na dawh ning cu Pathian bia chimh lio na ngu lai lo maw ti on tam an si. Tuzan khi zan dang na lo lo na dawh taktak Pathian bia chimh lio ah na ngu lai lo leng zong na chuak lai lo sikha alom ni kubeng tuan hau se se kan alom se kan alom taktak Pathian a ṭha. Atuzan khi tlangtar phun in ka duhmi cu na sualnak thup duh hlah nai chir sual lai ti hi si. Na sualnak thup duh hlah nai chir sual lai. Zan chiarngolh in kan chim tawnmi cu minung khi 100% a thiangmi kan um lo. Vawlei cungah khin a thiang ti kan rak ruahmi zong an thian lo nak um ve. Cu balte cu mi an thiang lo caah kei zong a poi lo ti lungthin tu cu kan neih awk si lo. Vawlei cungah khin a thiang cikcek tiah ahohmanh khi hmuh ding kan um lo. Baibal ca kan chim lengmangmi a biafang cu um lo nain Laimi nih kan i fian khawhnak dingah mithiang lawr kan timi khi a thiangmi Jesuh nih khin lak ding ah khi rak ṭum taktak selaw bus pakhat hmanh khi an khat hnga maw ka ti. Atu ah subang lei hna an ra i bus pakhat an khat cu mu. Vawleipi khi a thiangmi lak ding Jesuh rak ṭum taktak selaw bus pakhat hmanh kan khat lai ka zum lo. Cu belte ah thiang lawr kan ti tikah ani cu a sual lo, a palh lo, a thiang caah ka lak timi nakin ani cu a sual ko nain Khrih thisen ai hrawm caah a thiang timi tu ka sa deuh. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah cun a thiang na ti ahcun Khrih thong na si lai. Atu i neka miat hman kan timi khi minung tampi nih kan uar ngai cio i le nika miat hman khi a taktak cun an rak thoknak hi pathama kaba sit hrawng dutia kaba sit pathama kaba sit hrawng ah khin ral an rak i tuk i Africa lei i British ralkap pawl rang an i cit i rang in an tuk caah khan an ram kha a rocar i hram kha a rocar dih. Cu tikah raltuknak an i citmi rang kha hram a car caah an ei duh ti lo. Le an rang kha a der chin lengmang, a der chin lengmang, a der chin lengmang. Cu tikah England scientist pawl nih an ruahmi cu rang khi a thluak kan merh hau an ti. Cucaah cun hram a carmi, a rocarmi kha rang nih a hring tein a hmuh khawhnak dingah an ti i nika mi hman tuahpiak. Atu i nika mi hman kan timi khi rang nih rak i thokmi si. Cucaah cun nika mi hman a uar cikcekmi cu rang he kan uar ning ai khat ve ti khawh si. Kalaymyo ah pakhat pa nika mi hman uar tuk i zing ka thawh ka bak ai but ni zanlei pali ah cun ni tla cang rua ti a rua lan sung bak ah zun a zung men ti. Cucaah cun Pathian kha le kan chim ahcun rang kha a mit nih ka mah an vun bunh tikah a hmuh ning aa thleng. Cu bantukin minung hi kan thiang maw thiang lo, asinain Khrih thawng a vun kan zoh tikah Khrih ṭhatnak nih a vun kan khuh tikah kan Pathian mithmai ah thiam co awk tlak kan chuak. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun Jakob cu a pa roco ai timh tikah Jakob nih khin a pa a duhmi a thei lo. A taktak cu Jakob cu a nunnak ah a pa duh ning cang kha a thei lo. A nu rawlchuk a bawmh nain a pa nih zei duh ti a hngal lo. Asinain a nu nih timi Jakob na thinphang hlah, na u nih ro a co cang lai khi. Cucaah cun va kal zok law meheh kha va thah law na pa kha rawl va pe law ti. Jakob nih a lehmi cu ka nu, ka pa khi a mit a caw nain zomhtaih ding a si lo. Ka pa khi a mit a caw, khua a hmu lo, a tar cang. Asinain zomhtaih ding a si lo. A mit a caw nain ka u Esau he kan kut a tongh tikah ani ka u cu a kut a hmul i kei ka kut a hmul lo i a kan theih ko lai. Cucaah cun ka pa khi ka hlen khawh lai lo caah a vun ka theih ṭhan ahcun ka pa tu nih thluachuah pek si loin chia a ka serh lai ti. Jakob a nu nih a lehmi ka uar ngaimi cu chiahserhnak a tlung ahcun keimah cung tu a tlung seh ti. A nu nih meheh a thah piak, meh a kio piak, a pa duh ning cang kha a nu nih cu a theih viar, a pasal si caah cite pasal na ka paih lai, chumu ka toih lai maw, ngapi ka paih lai maw a theih dih. A vun tuah piak cikcek ready meih kha Jakob i put law na pa cu va pe law sa ka kap cang he ro rak ka pe cang law tiah na u bantuk vai ti ter law va thleng cang law ti. Jakob nih ai put i a pek taktak. A pa nih timi zia tunai khat ra ramlak ah na chuak ka ti. Zeitik ah hmesa cu na kap manh ti. Jakob nih a lehmi biafang te kha va zoh hmanh. Jakob nih a timi cu na Pathian nih a ka pek a ti khawh. Jakob nih khan keimah thiamnak ka tuah ti lo, na Pathian nih khan ro a ka coter ti ko a chim duhmi si cu. Cucaah zumtu unau hna thil ṭha kan ton tikah Pathian nangmah thawngin ti ve hna usih. Amen. Amen. Zumtu tampi hna vanchiat le vanṭhat kan uar tukmi kei cu a poi ka ti. Thil ṭha kan ton le cangka a ka van ṭhat ning cu kan ti i Pathian ṭhatnak ai tel ti lo. Harnak kan ton le cangka i ka van chia kan ti i Bawipa a ka umpi ti kan philh fawn. Cucaah cun vanṭhat vanchiat kan ti lengmang kan uar tukmi khi zumtu caah cun Pathian ṭhatnak tampi a tla. A taktak cun vanṭhat vanchiat kan timi cu Kawl nih kan rian ti cu mu. Kan timi cu Pali holh si a loh ti ko si cu. Na rianṭuannak a ṭhat ahcun kan ṭha ti khi si cu. Ka chim duhmi cu zumtu nih khin kan ti ah vanṭhat vanchiat buai lo in thil ṭhalo kan ton caan ah Pathian nih zei bia dah ruah a ka duh tiah kan ruah khawh a ṭha. Thil ṭha kan ton ahcun ka van ṭha ti si loin Bawipa a ṭha ti ding si. Hallelujah. Hallelujah. Cu cu biapi ngaingai. Cu ti lo i van ṭhat le van chiat na uar tuk ahcun nai thleng peng lai i na thluak a buai tuk lai. Capo an rak saihmi pakhat pa khualtlawng bal lomi vanlawng ticket a cawk. Vanlawng ticket a cawk i khualtlawng bal lo kan ti cu a voi khatnak a cawk ah vanlawng ticket kha mi nih an cawk viar. Cawk ding a nei lo, inn a lawi i a cal ai cupmi keimah pa khual zong a tlawng bal lomi a voi khatnak khualtlawn kai tim ah vanlawng ticket a dih mi nih an ka cawk kat ka van chiat ning cu ti. Ka van chia ti le lungre thei tuk a ngaihchia tuk. Tlawmpal minute pathum a rauh ah phone rak chawnh. Atu nai vanlawng ticket cawk ding a rami pa kha na si maw? Ka si ko. Atu nai na rat lio ah cun mi nih an cawk dih. Atu ruah lo pi pakhat pa nih a vanlawng ticket kha a cancel ṭhan i pakhat te a tang le na duh ahcun nai cawk lai an ti. A cal bak a van i cumh ṭhan i mah tluk a van ṭhat cu ti. Atu nai te bak a van chiami pa kha van ṭhat a cang ṭhan hoi. Mah tluk a van ṭhat cu keimah duhmi ticket ngelcel kha a rak tang ṭhan e mi nih an cancel ṭhan ne ti. Vanlawng ticket ai cawk le vanlawng ai cil le keimah tluk van ṭha um lai lo. Ticket a dih cang kan ti hnu zong ah a mun cancel ṭhan i keimah ca bak a tang e ti. Vanlawng cuk ai nuam chuah chuah. Ruah lo pi tlawmpal ah vanlawng engine a rawk e tiah vanlawng mongtu pa nih a vun thanh. E keimah voikhatnak khualtlawn i vanlawng rawk cu ka van chiat ding ti ṭhan cang. Vanlawng cu ai mer lengmang mer lengmang mer lengmang mer lengmang an lak le lethi na lak le an zuang an zuang an zuang lethi kha a um ti lo an thin a phang cang a vun i kawl i ṭhutdan tang te pakhat na hmuh i cu tluk ka van ṭhat cu lethi cu ai lak le a zuang cimam cu a kuaimi pi rak si ai keimah i thimmi lethi ngel cu a rawkmi ngelcel van chiat cu ti ṭhan a tla lengmang le lung cung maw ka tlak lai thing cung maw ka tlak lai tiva maw ka tlak lai ka sa zong kek vial cang lai ka ngal ruh zong a kuai vial cang lai ti aa ruah lio ah ka uzu cung a tla an ti an ti ka ti hi mu muko magazine cu an ti timi cu va zum hlah an ti kho ka uzu cung ah tla ka thi cang ti ai ruat mah tluk keimah pa van chia vanlawng a tla he a vun ruah i ka uzu cung vun tlak ba khan a thi lo eh mah tluk ka van that cu aw ti lung le thing a tam tuk mi ka uzu cung ah ka tla le ka van tha tuk a ti a vun i nuam tuk i tlawmpal a van zoh cu orhlei ah rul ngan taktak mi hmuh ai vanlawng cung i ka luat cangmi ka thi ci lai lo kai ruah nangmah rul hi ka van chiat ding cu ta mit ai chin cang rul nih a ka cuk lai ti kha bawh cang a mit na vun i chit a vun i chit a vun i chit rul zong nih ca cu ve rih lo a bawh peng a bawh peng ma ka van chiat cu aw ti a mit a vun i au a thli te a vun zo cu rul kha a thi mi rak si ai e ti mah tluk ka van that cu aw ti tha van that le van chiat hi a rel na huam ahcun nikhat ah voi 70 ai thleng lai. Asinain zumtu kan nunnak ahcun van that van chiat timi nakin Pathian a ṭha ti ti hi chim khawh usih ti ka duh deuh. Hallelujah! Fanu na neih ahcun Pathian a ṭha, fapa na neih ahcun Pathian a ṭha, nupi na neih ahcun Pathian a ṭha, pasal na neih ahcun Pathian a ṭha, Khrihfabu na neih ahcun Pathian a ṭha. Hallelujah! Hallelujah! Malaysia nan ra hi bantuk Khrihfabu nan neih mi hna thluachuah tuk a si cu. A taktak cun Malaysia tu zum lo tu ram si cu atu bantuk crusade hna um kho lai ti kan tuak maw? Pathian nih kan zangfak hlah sala um kho lai lo aw. Atu bantuk pumnak zong um lo sala ni chiar te rian tuan law Khrihfa in zei biaknak dah nai cang lai ti na ruat? Bu lo bu ah na chuak lai hi. Zarhpi ni zong pumh kho lo, pumhnak zong um lo selaw, biakinn zong um lo selaw, Lai hla zong thei hlah law, na nunnak a ro chin lengmang a ro chin lengmang lai i ṭih na nung tuk lai cu. Pathian nih a kan zaangfak i atu bantuk Khrihfa ram a si lo nain minung biakinn khat ṭhepnak kan i pumh khawhmi Pathian nih a kan zaangfak tuk kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Na pong a ṭhumi kha Pathian nih an dawt tuk ti ta hmanh zaangfahnak tein. Pathian nih an dawt tuk. Pathian nih an dawt tuk. Hallelujah! Kubel to nak si kha Pathian nih an dawt tuk. Cucaah tuzan ah ka dawtmi unau hna, kan sualnak Pathian sin kan chimh hna lai. Kan sualnak kan thup lai lo. Kan sualnak kan thuh ahcun zeitik hmanh ah thluachuah kan dong lai lo. Cucaah cun na sualnak nai phuan ngamnak dingah Pathian nih khin zeitluk in dah an dawt ti chimh ka duh. Mathai dal sarihnak Mathai dal sarihnak kan rel tikah cangkuanak in tanglei ah nan fale nih changreu in hal hna selaw lung a pemi nan um hnga maw? Nan fale nih nga in hal hna selaw rul a pemi nan um hnga maw? Nanmah hmanh nih mah tluk nan ṭhalo nain nan fale caah thil ṭha nan hngalh ahcun vancung ummi nan pa chinchin nih cun nan ca thil ṭha hngalh deuh te. Amen. Amen. Pathian dawtnak hi nu le pa nih fale dawtnak hi a tahchunh. Hika zong ka chimh bal. Ka dawtmi unau hna, nungak tlangval lio ah khin ka nu dawtnak, ka pa dawtnak ka theih timi khi nan theih ko lai nain zakhat ah 80 nan theih a tam cem si lai. Kanmah zong kan rak si cio ko. Zeicahtiah nungak tlangval bu ahcun nu le pa dawtnak kan theihmi khi a zapi kan thei kho lo. Kha kan ngakchiat lio cu ka vun tuak hmanh Christmas na vun naih mi cu angki bong mi na vun cawk piak unau hna kan vun tam pah tappi pong te ah angki lai por hong te kan vun ṭhu na mitthlam vun cuanter hmanh ka pa Hakha kal lai kan ka lei kal lai angki vun ka cawk piak mocha vun ka cawk piak ka dan vun kan cawk piak kan ti nu le pa an lungre thei paisa an nei ve lo a donghnak kan duhmi an kan cawk piak kho lo zei kan ti na ka cawk piak kho lomi cu zei ruangah thla na ka hrin rengreng Nu le pa le ko ziah na ka hrin kan ti cu vawlei cungah a thusan ngaimi a mak ngaimi pahnih ka lung i ka van chim hna lai. Pakhatnak ah India ram ah pakhat pa nih a nu le pa kha ṭia sui hna. News an ṭial bakmi si mu. Zeitindah ṭia sui ti ahcun keimah hnatlaknak lakta loin nanmah nawl in nan ka hrin ne ti. A taktak a si. Keimah hnatlaknak lakta loin nanmah nawl bak nan ka hrin ne ti. Ṭia zung bak a ṭeng ko hna. A nu kha lawyer si ve. Tia zung ah bia an ceih i keimah nawl lak ta loin keimah permission lak ta loin nanmah duh duh in ka hrin ne ti. A nu nih letmi cu aw a si khe tak ko. Mah lio ah khan nangmah permission ka lak an rak i duh tuk nain na rak um rih lo le poi tuk e ti. Atu tiang tia tu ci nih bia a khiahmi ka hmu rih lo in hmuh ka duh ngai. Zeitin a hei khiah te hnga? A khiah tikah Malay ka rak ṭhan ti lai ti nak salai cu. A pahnihnak ah Russia maw si Ukraine de ka rong khi si. Pakhat pa nih ai lak e girlfriend nungak kan nei e ti. Nungak nu nih a ka timi cu kan kum aa thlau tuk caah kan um ṭi kho lai lo i a si kho lo a ka ti ti. Cucaah cun ka hmat pungtin ah ka chuah kum kha tayun tein rak ka ṭhumh piak u ti. Kha cu ong min salo kan bawh cio mi sa ve. Siakap zong ah bawh na kum li hrawng sang. Biak tin co le bang cu rawl ulh bang ka bawh lai timi si. Tia zung ah he an fight lengmang i a sung an timi cu na chuah kum cu thlen awk a ṭha lo an ti. Cucu case pahnih cu ka khuaruah a har ngaimi um bal lomi ka theihmi. Le ka chim duhmi cu Pathian dawtnak he nu le pa fale dawtnak a kan tahchunh. Keimah zong nupi ka neih, fa ka neih hnu ah ka nu ka pa nih zeitluk an ka dawt timi hi kaa fiang. Ka tlangval lio ah Pathian dawtnak in zu ka ding lo, keimah tawk te nu le pa dawtnak ka theih ko rua ti kai ruat. Asinain ka theihmi kha a puan tuk. Keimah kutai nupi ka van neih, nupi neih a ṭhatnak ti khin hei chim selaw biakinn ceu te pawl hna zeidah an lawh hnga ti phun khi si hnga. Nupi ka van neih, a nuamhnak a tampi, a buainak a tampi. Nupi cu neih zong a ṭha, neih lo zong a ṭha nak tawnmi khi mu bianabia. Fa kan van neih, ka fa ka neih hnu ah ka fa ka hei dawt ve ning. Hiti nan ka zoh ah khin a cian tuk ti nan nan ka ruah lai na ka fa caah ka nu ngai ve cu. Ka fapa upa deuh pa hi Samuel Cung Bawi Lian kan ti. A chuah in thlaruk chung bak hi a leng le iter zong ka siang lo. Ka ṭang cung ki iter peng. A nu nih a ka timi cu ah na luan tuk ah na ṭang cung ah ka ti. Ah it ko seh ka ti ka ṭang cung ki iter. Ani Pathian a dawt i a rawl ei ka thaw i kum khat hrawng thla sarih riat ahcun pong hlei kua hna phan i hika bak ka chia ma rung han ka bala ṭok nak sapa ve. Le ka fa kha keimah tuk te ka dawt. Michigan nih Khrihfabu ka rak um lio ah pakhat pa khi a fapa dawt tuk ve i a fapa kha dawt tuk caah khan sianginn a kai i a siang kainak ah khan ni a keng ka rak phak tuk. Le keng kha ti vun i kheuh ah khan mi lak i vun i kheuh kha a ngamh sai lo a pa kha mu inn a rak lawi le inn a lawi le cangka bang i a fapa kha a ang kau pe le keng kheuh piak ti. A nu nih zeihmanh a tuah ti ka keng a thak le amah zong keng thak ve ko lai ti ka ruah e ti. A fa kha a ruah chih. A fa kha a ṭah bek pah ngai i a nupi nih na fapa ṭah bek hi ca ka neng tuk e zan zong kai hngilh kho lo e chun zong a ka buai tuk e. An pa na lem kan nu na ti sawh le si. Ka fapa a ṭah mi hi deko ka ngai lengmang e kei ka ca cu le phiu bak si ko e. Ka ca cu le phiu bak si ko e. Kan fale cu khi kan duh dih ko dakaw. Mi hmaika ah khin khuazei maw a zohchia ti phun khi kei ka fa cu mi zong a lo lo a mui zong a chia a hnar te zong pathum a chuak e. Kan hei ti sawh le si ko cu. A taktak kan mah caah cun min ta min timi dakaw an si cu. Kan dawt cikcek hna. Pathian dawtnak ke kan fale an kan hauhmi khi pek loin cu kan siangmi kan siang lomi um lai lo. An ca a ṭha lomi cu phundang maw, kan neih lomi cu phundang maw? Kan fale na kan dawt tuk hna, thil cawk ding an duh tikah paisa kan neih ahcun kan cawk rengreng. Kan neih lo ahcun zeiti awk a ṭha. Banabia siakap hi fapa nih ra lai i Banabia Rasa David nih khin ka pa tiah nem non te ke vun chim selaw a chui colh lai. Thil vun ka cawk piak law ti selaw paisa a neih ahcun a cawk piak hrimhrim. A ca thil ṭha si ahcun asinain paisa a neih lo hmanh ah ka fa um rih maw lakha ka chuah ta lai mu a ti lai ka zumh. Cucaah cun Bible ca nih zeiti nga an hal hna tikah rul a pemi nan um hnga maw? Changreu in hal hna selaw lung nan pe lai maw ti. Kan fale nih changreu cawk a kan hauh ko mipi kha lungpi i riak i lak riangmang i ei tuah hi na ha ti dah lo hnga? Kan ti bal lai lo cu a zeitin kan ti bal lai lo cu. Cu tluk i a sual ko mi, cu tluk a thin tawi ko mi nu le pa hmanh nih kan fale ca thil ṭha kan ruah ahcun Pathian nih zeiti nanmah nakin keimah nih kan dawt chinchin hna ti. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah ka chim tawn, na nupi nakin Pathian nan dawt deuh. Na nupi cu a taktak ti ahcun a lun na ton a lung na ton lo cikcek ahcun Facebook chungah atu hman i result i chia cang so theih lo. Na pasal nakin Pathian nih an dawt deuh. Na pasal kha a taktak ti ahcun an dawt lo kan ti bak lo e. Inn na lawi le na lunghring seh ka ti bak lo hi mu. Asinain pasal hi cu a taktak ti ahcun limited kan nei cu. Limited kan nei cu. Cucaah cun na pasal nakin Pathian an dawt deuh. Amen. Amen. Na pastor nak zong Pathian an dawt deuh. Kha nan pastor pawl hi Pathian tluk in kan zoh chan um lai i a chan chan cu Pathian tluk ne mam cu hngerhte tluk an si chan um. Kei le bang hi ka thin toi to meeting hna ka dir i kan Khrihfa upa pawl an ṭha tuk le si, ka member pawl an ṭha tuk le si. A caan caan ah kai hro cer ciammam i khuazei maw pi khin inn ka lawi le e nihin bia ka chimhmi cu ka ti i keimah le keimah ka mitthli tla le ka ṭap ṭhan i kai hliam ṭhan. Pastor zong nih khin kan in dawtmi hna khi limited si ko. A kau hlei lo, a kau hlei lo. Cucaah cun nupi pasal nih an in daw lo ka ti lo, pastor nih kan in daw hna lo ka ti bak lo. Pastor zong nih kan in dawt ko hna, nupi fa zong nih kan in dawt ko hna, pasal zong nih kan in dawt ko hna, hawi le kom zong nih kan in dawt ko hna. Asinain hi vialte nakin an daw cemtu cu Pathian a si. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat cu hawikom pahnih khual an tlawng ṭi. Lampi bia an ruah le hawipa nih timi cu ka dua kan dawt ding zeitluk kan dawt na thei maw? Atu lio ah hin cun zei bantuk ral hmanh chuak selaw na ca bak ka thi lai ti. Peter i Jesuh ka thi ve lai ti phun khin mu. Nangmah ca bak ka thi lai, ka ngamh tuk, ka ngamh tuk, ka ngamh tuk. Cu le cangka in tlang cung lei in vom pakhat nih a vun zuan hnawh cimam hna i a hawipa cu lamlak phong a nam le tlu ko. Na ca bak ka thi lai timi pa kha a zei thih nan thingkung cung kai colh. thingkung ta ran na kai la thu ko vom nih khan zo le pakhat pa kha hawipa cu thluk cang cu mu ani kha thluak tha ko vom hi i thih ter ahcun harnak a pe ti lo ti si a vun i thihter vom nih khan zoh ti tikah zoh lengmang ai thihter ca khan a thi cang ti a ruah a hnakhaw hna va ngaih thla hna um hnga maw ti ngaih pah ve lai cu an hnakhaw hna ti khe vom nih a vun ka hrong na a vun i mer pah thingkung cung kaimi nih khan a hnakhaw i vom ti a vun i mer ah khan a hnakhaw ah bia a ruah ti a ruah tlawmpal vom nih kal tak thingkung cung pa kha ṭum i ka dua atu nai kha vom nih na hnakhaw bia an ruahmi ka theih ko zeidah an chimh ti hei tuak ve law a hruh ve khawh nang hi aw saram cu bia an chim bal lo cu mu hruh hman ah khin ko molh ai tel chih cu va tuak hmanh vom nih zei bia dah an ruah hawipa nih ka tuah zei hme ka ruah lai saram nih cun zei bia hme a chimh lai ti asalo e na hnakhaw te um peng ko e Zei bia hmanh a ka ruat lo ee, an ruah ko lai vun ka chim ko te peng a hawipa thin run. Si maw? Cu tluk lawmmam cu maw vom nih bia a ka ruahmi theih na duh ti aw ti. Kan chim lai maw? Aw, van ngai kan chim lai. Vom nih bia ka ruahmi cu nangmah bantuk tisa nei lomi cu i komh ti hna hlah a ka ti. Na ca ka thi lai timi khi nemmam cu thi ngam nemmam cu operation in doi hna se ca na lungzi hi na liang cung phan colh lai. Cucaah cun kan i ngamh ko e kan i daw ko e minung pakhat le pakhat nangmah ca ka thi lai e kan timi hna khi lih a tam tuk. Lih a tam tuk. A bik in nungak tlangval kal lakah ca kan i kua Facebook in nangmah kan hmuh lo ah ka um kho hrim hrim lo. Ka um kho bak lo ti i khun cu it peng ve ko. Ka rawl ei ka thot lo na a sau tuk cang a ti nemmam cu cuba ku te poi thum thuat lengmang ko. Nangmah lo hin cu vawlei cungah midang zong ka hmu kho ti lo e ti. Nemmam cu Facebook ah nungak lawng te pasarih ne tla ṭhan rih. Vawlei cungah hin e tisa um taktak mi khi kan um kho lo. A um deuh le deuh lo cu um ko e. A tlingmi kan um lo. Cucaah cun na Pathian nih khin zeizong vialte nakin an dawt cem ko timi chimh kan duh hna. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun na ruahnak leng Pathian nih an dawt caah Bawipa nih cun zeitik hmanh an thleng lai lo. Isaiah chungah zeiti nu nih a fa cu a philh hnga maw? A philh hmanh ah Pathian nih cun zeitik hmanh an philh hna lai lo ti. Kha nan sin zong ka chimh bal. Hika ah khin khuami nan tam ngai le khuami ka chim ah cu ṭha lai lo. Ka chimh lo paoh hin dong ba ma ruah lai u cih. Atu cu kan kaw ne le Senthang khua si hei ti ning law dai ding le phleng khong hrawng khi tang cu mu. Voi khat cu biakinn na kan i pum i kan rak lawi i pakhat nu he bia kan ruah kan lawi pah kan lawi pah bia kan ruah a ruah ka thaw tuk ka ruah thaw tuk ve. Inn cung kan vun kai bak eh siapa um ta rih ka fapa khoi ka he um kho. Ziah zeitin ka theih le e biakinn chung ṭhutdan tang it le ka philh cu ti. Ka nun chungah nu nih fa a philh a voi khatnak ka theih bak si. Aw Isaiah nih rak chimmi a rak si kho ve ko hi te ka ti. Cucaah cun nu nih khin fa a philh men ko lai. Asinain keimah nih cun zeitik hmanh kan philh ti hna lai lo ti. Hallelujah. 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 Cucaah cun na Pathian nih an philh lai lo caah na pong a ṭhumi kha kan Pathian nih an philh bal lo te van chim ta zangfahnak tein kan Pathian nih an philh bal lo van ti ta. Hallelujah. Bawipa na ka philh lo ti lunglam na kut beng hna usih. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, nangmah nih cu Pathian na philh men lai le kan Pathian an philh lai lo. Pathian sin na zaam men lai kan Pathian nih cun na sin a zaam lai lo. Cu tluk in zumh awk a tlak caan dakaw kan Pathian kan biak cu. Minung i dawtnak men tluk i kan daw sala biak a phu lo. Nangmah le keimah zawn kan ruah tluk men sala biak a phu lo. Nangmah le keimah thil ṭha kan tuah tluk men sala biak a phu lo. Atu cu kan sual cikcek lio zongah kan ca duk vailamtahnak a thi cu. Hallelujah. Cucaah cu tluk zumh awk a tlakmi Pathian cu zaangfahnak te ka seihchiah lo ti hrimhrim hlah. Ka seihchiah lo ti hrimhrim hlah. Zeicahdah Pathian na seihchiah lo ahcun vawlei cungah seihchiah ding an um ti lo. Van zongah seihchiah ding an um ti lo. Na nunnak dihlak kha Pathian pe ko law kan Pathian nih khin zeitik hmanh an kal tak lai lo. Cucaah cun kan nunnak ah sualnak um maw, palhnak um maw, zaangfahnak tein kan sual kan palhnak kha kan thuh lo dingah zaangfah nawl kan duh hna. Thil khi kan thuh tuk ahcun a kawl a har tuk. Keimah khi ka thluak chia tuk i thil ka thuh a donghnak keimah lila nih ka kawlnak ka thei ti lo. Khoika hme ka chiah hnga aw ka ti. Ka thuh ciami kawlnak ka bah tawn. Voikhat cu ka fale pahnih kha laksawng tete hna chan chan ah khi kha fanghra ti ka ṭhenh hna i mah kan ṭhenhmi te kha an i khon an i khon an i khon i dollar 600 hrawng an i khon. Ka fapa a hniang pa nih khan mah paisa 600 hrawng te cu plastic a tuammi mi nih an hmuh sual lai ti ai lak le hmunthur pung a thuh. A nu nih khan zei thei ve lo le hmunthur ka hlonh lai ti a bi le bi le hmunthur pung a hlonh ve. Hmunthur hlonhnak a va hlonh i a thaizing ah kan theih le kan va kal ahcun hmunthur motor a dawkmi na dawk diam cang. Thil khi thuh tuk khi a caan ahcun a ping palo thuh fawi te. A bik in thuh vialte lakah sual thuh hi a tuar har cem. Mi thil na fir i ka fir lo te tia zong na ong min lai nain na mithmai cu ong min nemmam lo. Atu kan zoh hna man nan cal padang ai tial mi um pah. Lih kan chim ah khin mi nih an kan zumh ngai mi a lo nain kanmah le kanmah kan i zum lo cu. Si ko lo maw? He ti a patak phun ke a si bak na ko a si bak kan hleng bal lo na zum ma zum lo khoi kut bul vun tuah. Na kut bul bul nga nan na tuah zong ah khan na lungthin te aw ka lih ti na theih ko cu. Nangmah le keimah chim lo siangpahrang David a tuanbia kan zoh lai. David cu zanlei khat cu inn cungah a kai i Bible commentary Bible thiam pawl an ṭial ning ahcun zanlei 3 hrawng khi anmah atu hi ka rammi nan theih ko lai i 3 hrawng thla an cam tawn khi mu. Khi bantuk Judah biaknak ah zanlei 3 hrawng ah Jehovah Pathian sin thla an cam ve. Zanlei 3 hrawng te David cu inn cung i Pathian biaknak ah a va kai i thla cam ve ti. Le cu lio ahcun khua a vun cuanh ah khan Bathsheba ai kholhmi hmuh. Bible thiam pawl an chim ning ah David i Bathsheba a hmuh hi kum 40 le something hrawng si an ti. Minung khi kum 40 le something ah khin mei a senmi tan an huam cem can a si an ti. Nan i fiang ko lo maw? Sia van te pawl kum ka ti bak lo hi mu. Sia siva te pawl kum ka ti bak lo hi mu. Kum 40 hrawng khi red line sualnak palhnak ah pil a foi cem caan an si an ti. Kum 20 hrawng hi an ralchia an pil tuk lo. 25 zong an pil tuk lo. Asinain 40 hrawng 38 hrawng ah khin babe phiphi yara yu me bu kan phanh lio kha si. Cu lio ahcun sualnak palhnak zong tuah an ngamh cem caan a si an ti. David zong mah kum hrawng te ah khan a ralkap nih ral an tuk cu lio ahcun inn cung thla ka cam lai tiah kai. Asinain a hmuhmi cu Bathsheba a si. Auter hna a tuanbia nan theih ko. Auter hna nupi ai hman. Amah ruahnak ahcun ahohmanh an ka thei lo siangpahrang ka si caah ti aa ruah. Asinain Bathsheba nih a ra i report rak tuah nau ka cuang e ti si. David nih ruahmi cu aw nau a cuang i siangpahrang ka si caah ka sualnak hi ka thuh lai. Cucaah cun a pasal hi ka auh lai i tiah khua a khang i raltuknak i um komi a pasal kha a auh i inn a rak ṭinter. Mah zan cu siangpahrang inn ah a pasal a phan. A pasal nih timi cu David siangpahrang bawipa zeidah ka tuah lai? Ka ralkap pawl ka hawikom pawl nih ral an tuk cuahmah kei na ka au i ka rak tlung zeidah a herhmi um zeidah ka tuah lai? David nih timi cu tuzan cu na tlun ka si kaw na nupi na fa zong na ngai hna lai i na nupi sinah va tlung ta law ti. David nih khin a dawt ngaimi a lo nain a nupi sinah va tlung i a nupi sin a va um ahcun nau a pawimi kha amah fa te puh a timh. Keimah fa si lo a pasal fa si ko ti ka puh a timh. Kan Pathian a zoh ziar. David pazer koi vit vit te tutan cu kan i tong lai cu na thluak chuah na Pathian ka chuah ve lai zeitluk nan na Pathian na zuam khawh kan i zuam to lai cu. David aa lak i na nupi sinah vit ko tuzan cu tiin David inn ah khan a lut. An nu sin a tlung ti a ruat. A um le zinglei khua de vun zoh cu Bathsheba pasal Uriah kha zeltuang pi it ko inn a ṭin lo. David ziah zan inn a tlung lo maw? Tlung hlah. Ah David eh ka ruah ning salo eh ka ruah ning salo eh. Ah a poi lo macin ah puai thaizan ka tuah rih lai. Macin ah puai thaizan ah ti zu a din a din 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 i zu a ri tuk caah a nupi sin a tlung ṭhan lai ti ruat i va tlung cang law ti. Cutluk zu a ri ko nain a nupi sin a tlung rih lo. A taktak cu Uriah nih khin a nupi Bathsheba hi a ngai lo salo. A dawt lo zong salo. A nupi sin kal a duh lo zong salo. A nupi cu muidawh a si. A siang zong siang lai lo. Asinain kan Pathian nih David a sualnak kha mualphoter a duh cang caah Uriah lungthin a phih. Pathian nih hin a za cang a kan ti ahcun a zeitin kan thuh kho ti lo. Nihin ah sualnak palhnak kan tuah i kan sualnak palhnak kan thuh khawh rihmi kha kan fim ruang si lo Pathian nih a vel i an dawt rih caah an zaangfah ca si. Pathian an zaangfahmi kha zeirel loin na pah chin lengmang ka pah chin lengmang ahcun David bantuk a za cang ti hnu ahcun siangpahrang hmanh i thuh kho lo. Uriah a zan hinnak cu nupi sin a kir duh lo. A donghnak David nih zeiti awk ṭha ti lo ti i raltuknak a kuat kan zapi kan theih caah ṭial siṭan ah va kua u hmai ah va kal seh hmai ah kal ral nih an rak kap le thi ko ralkap nih ral nih an rak kap le thi ciammam i Uriah a thi cang Bathsheba pasal a thi cang a vun theih bak ah David nih ai lak i ṭayun tein ka nupi kai lak cang lai Bathsheba ka au i nupi aa lak Nau a paw chung a um cang thlazat um kan thei lo. Asinain a nupi ca aa lak cang caah mi pasal mi nupi a va si lio ah a umpi mi a si lo ti mi nih an ka hmuh lai i a thiang cang ti a ruah. David nih cun a pasal a thah piak cang caah nupi aa lak cang caah ka sualnak ka thuh cang i ahohmanh an thei ti lai lo ti a ruat. Lunglawm te zingka tho coffee a ding. Coffee a ding ka ti Bible cam ah coffee va kawl lai ci. Nan i fian khawhnak ding ka chimmi si aw. Siangun Lian nih coffee ti le Bible ca khan zei coffee dah si ka va zoh ve to lai. Coffee um lo nan i fian khawhnak. Zinglei breakfast ei coffee a ding nuam te khua sa. Mah lio ahcun prophet Nathan a ra cu amah i David ahcun Pathian nih bia a ka chimter. David nih zeidah si? Prophet a rat tikah zeidah Pathian nih an chimter? Kha David tuanbia kan chimh hmasa lai. Mi pakhat nih tuu tampi a nei, pakhat pa nih cun pakhat te lawng a nei. Tuu tampi a neimi pa nih cun ai lak rongmang i tuu pakhat te a neimi kha dawkaw a tuu kha va tlaih piak la thah piak cu zeitin thla na ruah ti. David nih ah a sual tuk ve ning cu amah le mah kha a thei ti lo cu e a sual tuk ve ning cu ti cu A sual tuk ve ning cu a ti. David nih a timi cu mah tluk a sualmi cu tu tampi a nei ko ṭung. Mi pakhat te neihmi cu va thah piak. Cu bantuk minung cu a cungah a let li in har tlung seh ti. Amah bak ai thimmi si aw. David nih a let li bak a cungah tlung seh ti. Prophet nih timi cu a si ko. Na chim bantuk khan a let lin tlung seh na ti caah cucu mi tu pakhat te a chuhtu cu nangmah na si. Nang cu nupi 300 na nei. A tak 300 cu kum khat ah ni 350 lawng um cu. Eh, kanan cu tuak duh hlah ti um ko seh mu. Kanan tuak thiam in nan tam tuk le tuak lo ṭha deuh. Nang cu nupi 300 na nei. Ani Uriah cu Bathsheba pakhat te lawng a nei. Cu nu ko na thah piak cu. Cucaah cun na chimh ning te na cungah tlung lai. A cungah tlung taktak. A fapa a dawt cikcekmi, a fapa a fanu dawt cikcekmi Tamar kha a fapa Amnon nih tlaihhrem. Israel tuanbia ṭa le far tlaihhrem cu um bal lo, anmah lawng a um. Tlawmpal ah a farnu Tamar a tlaihhremmi Amnon kha a fapa Absalom nih a thah ṭhan. Israel tuanbia u le nau nih that hoi cang. David a lungfak tuk cang. Tlawmpal ah a dawt cikcekmi Absalom nih a pa David a doh ṭhan. A tar hnupi ah tlang cung ah a zam ṭhan David kha. Saul nih a dawi lio kha cu a tlangval lio si aa ning deuh. Atu cu a tar hnupi dikaw ramlak a zam cu. Absalom le a hawikom pawl nih David siangpahrang pa inn ah an lut i David nih inn cawngh dingin a nupi a kaltakmi inn ah an um ko. Absalom nih zoh ka pa nupi le an si a theih. Zeitindah ka tuah lai tiah ti. Absalom a hawikom pawl a ciampe poku pawl nih zei an ti na pa nakin ka ṭhawng deuh ti langhternak ah cu ti lo sile na pa hmunhma ka lak cang tinak ah a kaltakmi nupi le khi umpi hna law an ti. Chunlei bak ah David nupi hna a fapa nih umpi. Kha zong hmanh a let li bak a tuar ko cu. David a nunnak ah a thup kho lo, a thup kho lo. A donghnak ah a fapa kha a zaw cang. A fapa vun zawt ah a celh ti lo i vutcam ai phulh. A lung a kekkuai, vawlei a bawk, a sul ai chir. Bawipa ka zaangfak ko thla cam. A donghnak ah cun David nih a sual kha Pathian sin a phuan. Pathian sinah a phuan. Cucaah cu Salm chungah timi cu kan sual kan i phuan lo tikah chun nitlak in ka ṭap i ka lungre thei e ti. Asinain Pathian sinah a sual ai phuan caah Pathian nih David kha a donghnak ngaihthiam dakaw. A fapa cu a lakpiak, asinain siangpahrang dirhmun a ṭhumh lo. David cu ka sual ti ai hngalh, ka pal ti aa hngalh, a sual ai chir, ai chirnak a langhnak pakhat cu ai chir taktak ko ti a langhnak cu mah hnu kan David nih minupi a sualpi ṭhan ti um ti lo. Bawipa ka palh ko ti sullam cu ka tuah ti lai lo tinak si. Amen. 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 Sorry timi sullam cu kai chir ko tinak si. Cucaah cu mi pakhat cungah keimah ka palh ko sorry na ti ahcun hmailei ah kha ka tuah ṭhan ti lai lo tinak si. Atu sorry thaizing tuah ṭhan no a hmanmi sorry si lo. Cucaah cun David siangpahrang zong na thup kho lo. Milai siangpahrang pi nangmah kanmah na khunzi nei deuh. Mah a khunzi neimi pa kha a thup kho maw? Thup kho hlah. Cu nak cha cun thuhnak i thaba cikcek nak cha cun Bawipa ka thup kho lo hi aw i phuan ṭha deuh. Amen. Amen. David he tuan nung rih selaw interview i tuah selaw Bathsheba kong ah khan a sual na sual na rak thuhmi kha na ba maw ti selaw ka sam zong par dih ti lai. Zan khuadei te khua tuak lai cu zeitin na ka tuah lai tin na ka tuah lai ruat lai cu a sual thuhnak a ba tuk. Cucaah ka dawtmi unau hna, ni ni caan ah keimah zong ka ding lo, nangmah zong na ding thlu lai ka zum lo. Cucaah kan ding lo ca Bawipa, ka ding lo dakaw, kei ka nunnak rak ka zoh hmanh, ka thil a rit dakaw, nangmah sin ka ra cang, tiah tuzan ah thil i ṭhumh hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Pathian cu na panh ko ahcun an khirh lai lo dakaw. Pathian caah khin mi nan tam tuk ti um bal lo. Nang cu na tungsang tuk ti um lo, na muichia tuk um lo, nang cu na sual tuk ti um lo, lungthin tak in a panhmi sinah kan Pathian cu welcome a tuah peng hna. Hosi kha prophet a si. A taktak cu Bible ah prophet nih nupi an nei ti um lo. Neih kho lo cu si lo e, an nei ti um lo. Bible ah an nei lai lo ti cu um ve lo e, an nei lo ti bia sawh khi mu. Hosi kha prophet a si i midang kha prophet cu nupi an nei tuk lem lo. Hosi kha ruah lo pi Pathian nih nupi kan kawl piak lai ti. Hosi aa nuam tuk e. Zia Pathian nih prophet dang cu nupi kawl piak bal lo keimah ngelchel kawl piak hnga o. Hosi ruahnak ah cun um a tuak i e kha muko magazine a cuang mi muidawh te khi dah ka auh piak lai. Khoika nupi dah kawl piak hnga? Pathian nih a timi cu Hosi nangmah caah nupi kan kawl piak cucu lamkam i ṭhumi hlawhhlang nu Komar khi salai e ti. Nupi kawl piak cio i hlawhhlang kawl piak cu a ruah ning bak ṭhan lo aw. Taluk ram ah pakhat pa nih online in an i uar i date an i tuah i an i tong ciammam i a hmai phing lak i thongmi um kha maw new an rak ṭial kha. Ziah an ti ka ruah ning sabak lo ti kha online le lengle rak dan tuk ve ning. Le Hosi kha lamkam a ṭhumi a pek Pathian nih aw a si ko ti ai lak. A taktak cu Hosi nupi kha a sual taktak mi si cu. Hlawhhlang dakaw si cu phundang ruat loin Israel mi an sual tuk mi khi dakaw Pathian a langhter cu. Le a ṭhit piak Hosi nih a lak ko, fapa zong a nei ko, fanu zong an nei cang. A voikhatnak hlawhhlang a ṭuan lio ah kan Pathian a buai tuk lo. Zeicahdah ṭha te a ngaihthiam. Hosi nih a ṭhit. Asinain Hosi khual a tlawn kal lakah Hosi khual a tlawn kal lakah a rak tlung i inn a tlung cu a nupi hmu ti lo. A fale kha nan nu te khua dah kal a fale nih kan thei lo e zingka tuan te chuak le rak kir ti lo. Pa kan zia te ka puang aw. Pa khi inn kan um ah khin nupi le sik kan hmang ai khi mu. Nupi le um lo taktak ah cu uite ek chuak kan lo khi aw. Kanmah Senthang peng khua pakhat ah vei a fale nih an timi cu ka pa ziah hme ka nu hi na um ai na sik lengmang khual na tlawng le inn na um lio ah cun na sik lengmang i ka nu daw lomi na lo wen asinain khual na tlawng na rak tlun na innka na luh bak in ka fale nan dam maw ti na chim hmasa lo na nu te khoika dah um na kan ti peng an ti. Cucu Hosi zong nih kan nu khoi dah um a fale nih a zingka te chuah kan thei lo Hosi nih timi cu aw si a zia ṭhing te ah kir ṭhan cang ti nak si ti lamkam ah hlawhhlang ai celh ṭhan cang ti nak si ti a ngaihchia tuk i tangka fang hlei nga ai put barley ai put a va kal i a nupi kha a va tlanh ṭhan a voikhatnak a sualmi cu Hosi caah ngaihthiam cian a ruah a voi hnihnak ah khan Hosi a ngaihchia tuk Zeicahdah fa zong kan nei cang. Matluk fa neih hnu kan i umpi pasal zong a nei cang ko mi pasal a neih hlan i hlawh a hlangmi cu phundang. Pasal neih hnu i hlawh a hlang ṭhanmi cu a lungre thei ngaihchia. Cucu second chance ah a sungmi si. Asinain paisa ai put i va tlanh ṭhan. Pathian nih Israel mi khi zeitluk in a dawt hna timi a langhter. Cu bantuk nangmah keimah zong kan langhter ve. Amen. Amen. pasal neih hnupi ah a hlawhhlangmi khi dakaw a van a vau ṭhan cu. Cu nih a langhtermi cu ka piangthar cang ti hnu ah kan hlawhhlang ṭhan lengmang cu. Si ko lo maw? Kan piangthar cang kan te, Pathian tette kan khan cang. Asinain kan hlawhhlang ṭhan lengmang. Cucu kan hlawhhlang bupi cu le ko Pathian nih kan dawt tuk hna ee ra ko kan ti peng cu. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kan sualmi kha a duhmi si lo. Asinain a mui keng minung kha kan siang lo. Cucaah ka dawtmi unau tuzan ah hlawhhlang ṭhanmi kan um sual ahcun Pathian le kir ṭhan hna usih. Amen. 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 Luke kan relmi chungah khan Luke hi a taktak cu zultu zong si lo. Gentile mi a si, zultu zong a si lo. A tuanbia an ṭialnak ahcun Rome siangpahrang Caesar kut tangah medical lei in ciammazi medical lei in doctor ṭuanmi a si an ti. Voikhat cu Luke nih nungak a nei, a nungak he bia an i pe, kan i um te lai ti an i ruah. Biatak te an i deih, an i duh, a nungak he nupi pasal um ṭi ding an an i tim. Asinain a nungak nih a thi tak an ti. Luke a tuanbia an ṭialnak mu. A nungak nih a thi tak i a lungrawk tuk i cu tluk lungrawk lungkuai um lio ah Pathian thawngṭha a chimmi zultu an rak phan i cuka cu a nunnak aa thleng i amah zong nih Baibal tiang a ṭialnak si an ti. Le Luke a tuanbia an ṭialnak cu Baibal a um lo. Le Luke nih a ṭialmi Luke 15 chungah khan thil tlau pathum kong a ṭial kha mu. Kha pakhatnak ah zeidah si? Tuu tlau. A pahnihnak ah phaisa tlau. A pathumnak ah fapa tlau. Zei ruangah dah thil tlau pathum bak he ṭial hnga? Sullam nei te Jesuh nih chimhmi si. A ruang cu mah lio ah khan cuka Jesuh nih a chim lio ah khan minung kha phuih thum an um. A pakhatnak ah misual ti an ruahmi hna kanmah kan i fian khawhnak dingah biakinn zong phan lomi zu ding sei asilo sile misual bak ti an hmuhmi kha group pakhat an um. Hika lei ah khin Farasi pawl ka dingfel ko ti ai hmumi an um ve. Cun hika lei ah khin mipi simi sual zong sual lem lo, ṭhat zong ṭhat lem lo, zan lungrang bantuk kha an um ve ka lei hin. Phuaih thum an um caah mah phuaih thum kha Jesuh nih bia ruah hna. Cucaah cun a tlaumi pathum kong chimhmi kha si. Jesuh nih pakhatnak ah an lungthin put a zoh. Farasi pawl nih khan an lak i hika pawl kha misual hna, zuding hna, sa ei hna, nanmah bantuk misual tiah kut an sawh. Hika le mipi zong nih khan an sawh ve. Hika i zuding kan ruahmi misual timi kha an mi an au ngam lo te khan kul an thu. Farasi pawl cu a kan ṭha tuk an ti. Hika mipi pawl nih khan kannih cu Farasi tluk cu kan ṭha lo nain anmah nak cu kan ṭha deuh an ti. A sit pathum an um. Khoika zawn te nai tel nangmah te nai theih ko lai. Khoika zawn na um nangmah te na fiang ko lai te ka ruat ko. Jesuh nih a zoh Farasi lungput a hmuh hika le mungput hmuh. Jesuh a vun dir le hika zuding pawl kha a ṭhuat bak lai ti an ruah lio ah khan a vun i mer i mipi le kha vun ṭhuat hmasa. A timi cu tutlau kong vun chim. Tu cu a tlau i zeiruang dah a tlau ti ahcun ramhring ei lengmang le pawcawmnak a kawl lengmang a kawl lengmang nak ah a tlau e ti. Mipi tampi vawlei pawcawmnak kan vah lengmang ruang kan tlau chin lengmang hi mu. Kha phaisa lo kan nung kho lo kan ti a hmaan. Asinain a taktak ti ahcun Pathian nakin phaisa pe kan duh deuh ko cu. Cucu zapi zaran a um lengmang hi aw. Cucaah cun sual vialte lakah a hrampi cu phaisa duh si e ti. Phaisa duhnak nih khin sualnak lakah a hrampi chuahpi. 1990 kum ah Los Angeles, America ah dami an rak tlaih pakhat pa. Damia an tlaih i damia nih an duh cemmi cu a nazi kha si. A nazi cu Rolex nazi si i mah lio hmanh ah dollar thong hram an si. Damia nih an rak tlaih. A nazi kha an duh tuk. Ka nazi an duh ti theih caah kha a nazi ai phoi le a kut bak ti ai sum chih. Damia nih an vuak chih an vuak chih nazi he an chuh an chuh kho lo a kut ai tlaih chih. Cu i a tong panmi hna cu zaangfahnak tein fa ka nei i ka nunnak rak ka zuah ko u ti a tong pan hna. Ka nunnak rak ka zuah ko u nan ka thah ahcun ka fale khi an pam lai e ti. Tlawmpal ah innpa chakthlang kha an vun au i an vun zuang i damia pawl kha an tlaih khawh hna. Tia zung ah bia an ceih. Damia pakhat pa na timi cu ka khuaruahhar tukmi cu ti. Mah mirum pa khi damia kan ṭaih i a nazi kan duh ti. A nazi ka ai phoih i kan duhmi a theih cu a kut bak ai khum met ti. A kut bak van i sum chih. Ka fale ka dawt tuk hna e keimah rak ka that hlah u. Ka fale ka dawt tuk hna ka siang hna lo tiah kan ṭawng pan ne ti. Zia a fale mah tluk a dawt ko ahcun a nunnak khim a duh ko ahcun zei ruangah dah a nazi cu kan pek ko hnga lo ti. A fale ka dawt a ti nain nazi zong siang fon lo ti. Cucu kan i fiang pah ko lai ti ka ruat. Ka fa ka dawt, ka nupi ka dawt kan ti nain phaisa cu kan thlah siang bak lo hi aw. An thlarau nun caah kan dawt kan kan siang bak lo hi mu. Kha phaisa kawl a sual ka ti bak lo hi e. Pathian philh tiang in kawl cu a sualmi si. Amen. Amen. Jesuh nih mipi le vun i mer tu pawl kha vun chim tu a tlangmi ani cu hram ei nang a kal lengmang kal lengmang kal lengmang i a donghnak a tlau. Tu cu a mit in pe hlei nga lawng hmuh khua cu an pe hmu kho lo. Nang le kei zong kan hmuhmi a kau ngaimi lo na bi tuk. A taktak cu Malaysia kan phan le ka thlarau ca ba nge te na tuak mi a lo ngai na na tuak taktak lo. Khat le kan chim ah cu ai hngilh mi na lo nain sorry a mit au mi na lo na nai hngilh. Bible siang kan kai lio ah pakhat nu te na chim tu tiang ka philh lo tete a khan chama ro chama ko chi chia ba chama ka ba ne tu te le saro nga chau ne tu re zei me chim nga o ba zeidah zeidah chim du ka ti nga chau ro chi lai mi lung ka phun ta lu lu be daw me ate kong phit ni re. Cucaah cu kanmah zong khi zumtu kan lo i a mit aumi kan lo nain ngachauh bantuk thimi kan tam ngai aw. Si ko lo maw? Zarhpi ni kan rak i pum a taktak cun laithum ka cawkmi khi hruknak can um lo te sawrak piahmi kan um ko cu. Cheukhat cu hoi le kop kan i ching. Hika kan i tong lai kan ti a ṭha ve ko bia kan phanmi poh kai lo. Asinain ngachauh bantuk a si ve ti philh hlah law ṭha. Mit au ko na a thimi ngachauh um. Cun Jesuh nih a vun ti hna, nannih pawl hi pawcawmnak lawng nan ruat, nan kal, vawlei nan ei, a donghnak khua nan hmu kho ti lo, nan tlau ti. A vun sawh chia khan Farasi pawl nih kan ti khe lo maw? Jesuh na ṭhuat cang hna khi, a ṭhuat cang hna khi, tong hna seh, tong hna seh, an vun ti. Hika le misual pawl a lu ai kunmi zong nih an vun i au pah i kanmah dara kan tongh lai kan ti. Jesuh a tongh ve ko hna hi. An vun ti pah cang. Tlawmpal bak kha an lu kha vun au pah ve cang. Kanmah lawng kan sual lo, an sual cio ve ko tin ruah cang cu. Jesuh nih a vun i mer le Farasi le vun i mer i phaisa kong, phaisa tlau kong a chimh ko. Phaisa cu inn chungah a tlau i ka tlau ti zong aa thei lo ti. Farasi pawl e ziah kan nih pawl kan tlau maw kan thei hnga lo. Hika pawl mipi pawl nih khan cei hna seh tunai a kan tok cuahmah le anmah hleh phan ve cang ti. Mino cawnpiaknak ka chim kha mu. Thawngṭha ka chim le pakhat pa amen a pek tuk ning khuaruahhar si. Ka sermon nih a lung a tongh tuk ti ka ruah cu. Pumadi ah zian na amen ṭha ko e ka ti. Siapa ka amen ṭhat ning cu tuzan na sermon cu kan chairman pa bak tongh ko e ti. Kan chairman pa bak a tongh tin ka amen a pek cu tuak hmanh. Cu bantuk cu hika lei pawl nih khan Farasi pawl a tongh cang an ti an an an, an lung tling tuk cang. Farasi pawl paisa tlau, tlau zong aa thei lomi, nanmah cu a fel ngai nan i ruah, asina vancung he ai hlatmi a van chimh thluahmah. Tlawmpal ah Farasi pawl cu an lu in kun ko, chim ngam ti lo. Hika lei zutama sual deuhmi kan timi nih khan ah zia kanmah lawng kan rak sual ṭung lo, an sual ve ko, an sual ve ko. An lu van i tung cuahmah. Tlawmpal Jesuh van i mer ṭhan i nanmah pawl fapa tlau pawl vun ti ve. Fapa tlau pawl ti fapa tlau tuanbia vun chimh thluahmah. Zeitindah a tlau ti ahcun ka co hnga ding ro ka pe law ka kal cang lai ti e ti. A co ding ro vialte a pa nih a pek, a kal. A vai nuam, night club hna va kal, duhtok i casino hna va kal, a vai nuam e ti. A chawla va vialte ka hmang dih cang e ti. Cu tikah cun a lung a dong. Chawlava tampi a neih lio ah hawikom tampi a nei. Chawlava a dih ahcun komhtu a nei ti lo. Minung ki kan ṭhawn lio ah cun bawmtu a um. Asinain kan der tikah cun kan kal tak. Kan der tikah kan kal tak lo tu cu kan Pathian lawng si. Amen. Cu tikah cun fapa tlau pa a tlau cang, a phaisa dih cang, a chawva dih cang, hawikom an tlau cang, a ratnak a chimh lai. A donghnak ah zei tuah awk a hngalh ti lo i mirum pa sin a va kal i vok congh rian a va sok. Na vok kan cawnghpiak lai i lakhan na ka pek lo zong a poi lo, rawl te na ka tak a caza ko ti. Mirum pa nih e kha sine seh vok te cu vun cawnghter. Zeitin a va cawngh cu ka thei ve lo, an thakhaw ma va tlaih hna lai maw? Ti maw va kholh lai maw ka thei lo. Rawl te cu a pek lo voi khat cu vok nih rawl ei cuahmah mi kha a hmuh, a hmuh i a zoh i a lung a vun chuakmi te cu ei duhnak lungthin a chuak e ti. Ei duhnak lungthin a chuak, vok rawl kha a thawt ca si lo, amah a rawl ṭam ca si. Zumtu khi kan rawl a ṭam ahcun sermon kip a thaw ko dakaw. Pathian bia a thaw ko dakaw. Kanmah kan paw khim ahcun zei bantuk sermon ṭha zong khi mitkut si a tla dih. Cucaah cun zumtu cu Pathian thawngin kei cu ka chambau a ṭammi ka si ti i chiah kha ṭha. Amen. Amen. Cu tikah cun fapa tlau pa cu a rawl ṭam tuk cang, ei duh lungthin nei. Cu lio sik yin mi cu ka pa sin a kir ning law, ka pa khi ka palh cang va ti ning law, ai ka ngaihthiam sawh law, fapa pakhat nih a ka cohlang duh lo hmanh ah sindum pakhat tal cu rak ka cohlang ko seh ti. Cucu a sikku in ti a lungthin a lut. Vok ro a pek cuahmah, a lut cuahmah, a lut cuahmah, a lut cuahmah. Ka pa si ka kir lai, zaangfak te si ve nak cu a pa bak a si ko nain fapa pakhat i a ka cohlang duh lo hmanh ah sinum pakhat dirhmun ka dir lai ti cu kan nih siseh law kan i nautat hoi lai i ka kir lai, sinum pawl keimah kut tang ka chiah hna lai. Ani cu ka sual cang ti ai hngalh, ka sual cang ti ai hngalhmi cu tangdor buin khua an sa. Hallelujah. Hallelujah. Ka sual ti hngalh ko zongah lungpuam chin lengmang, lungpuam chin lengmang ka dawtmi unau hna. Tang zong i dor lo. Cucu fapa tlau kan tluk lonak si. Ani cu ka tlau ti ai hngalh caah kirnak dingah tang ai dor. Kha dongva pa pakhat a tlau an ti. An ka chimh mi an va kawl le ramlak an hmuh, ziah na tlau an ti, ka tlau ṭung lo, a kirnak ka theih lo le pe si ko cu ti. Ka tlau mi si lo, kirnak ka theih lo ca si. Cucaah cu a tlaumi pa cu ka tlau ka palh ti ai hngalh caah tangai dawr hlan lio i a rak si tawnnak pusinsin dirhmun hmanh kha a hal ngam ti lo. Fapa sinak in sal sinak tu um ko ning a ti. Ka ka tang ai dawrmi lungthin te kha kan Pathian nih cohlang. Hallelujah. Hallelujah. A va kir taktak, a pa nih khan a rak ka daw hnga maw a lungre thei, asinain a pa nih veranda ka rak bawh ve cu. A taktak cun kirtu pa le dawtu pa nih tong cu an i tong veranda bakin a pa nih bawh ve, a rak kir hnu bak ah a zuan hnawh colh, a kuh. Cu le cangka zeidah cang, puai kan tuah lai. Kha kutdong hrawl pe u, angki thlen piak u, bangbi thlen piak u, nazi pe u, thil thuam u, puai tuah u. A fapa a ruahnak leng in a pa nih a rak welcome, kan Pathian thangṭhat si ko seh. Cucaah zumtu unau hna, ni ni caan ah na sual na palhnak ka i phrung ti hlah, Pathian sinah kal cang ko. A caan ah cun Satan a zer tuk i sualnak palhnak pakhat kan tuahmi te khi dakaw, nangmah cu zu na ding ko, li na chim ko, nupa sualnak na tuah ko, biakinn zong na pal lo, thla zong na cam lo, na Pathian sinah na va kal lai i a ka cohlang lai ti ma na ruat? An cohlang lai lo, an daw lai lo, an cohlang lai lo tiah an kan ti. Khakha Pathian thawng Satan kal, nangmah pa kal, Pathian thawng in kan tei, Pathian nih cun a ka cohlang ko ti kan pian. Amen. Kan ti a hau, kan nunnak kan cohlang a hau. Cu ti na ti lo ahcun a ngah lo. Kha vui khi elephant vui khi a ngan tukmi pi si i a ngakchia te a ke hri an ṭem peng caah a upat hnu zongah khin chah ai tim ti lo. A ruang cu a ngakchia te an ṭem peng caah khan hri ka chat kho lo timi a thluak chung a um cang. Cucu brainwash an tuah cang. Cucaah cun a thluak chungah khan a um dih cang caah vui nih hri chah ai tim lo. Cu bantuk minung tampi zong kan nunnak ah Satan a kan hleng. Nangmah pa cu tete na khan lai i nangmah ningkel na si ko lai ti kan ṭhih phai. Na hawikom nih an in nehsawh lai i zei nan rel lai lo ti kan ṭhih phai. Kanmah zong kan i zum e, kei cu zei ka si lai lo. Atu ah Pathian ka zumh ka ti lai tlawmpal ah keimah ningkel ka si lai. Mi nih an ka nih lai, capo an ka saih lai. Cu nak cha cu daite um ko ning te Satan le kan ṭang. Jesuh nih zeiti mi hmaika ah a ka ṭanh ngammi cu van ah ka ṭanh ve hna lai. Hallelujah! Hallelujah! A caan ah cun ka dawtmi unau hna nunnak i pek hna kan ngam lo. Mi hmaika i Pathian fa ka si ko timi tal ngamh ve hna usih. Hallelujah! Kan va tluk ṭhan le tluk ṭhan lo khi cu nangmah rian si lo. Pathian ka bawm ko ti Pathian an bawmh ko lai. Pathian an bawmh bak ko lai. Cucaah na nunnak ah khin zaangfahnak tein Pathian nih zeitluk in dah an dawtmi kha i ruat hmanh. Cucu a biapi ngaingai ti ka ruat. America 1979 kum lio ah New York City ah ngakchia te pakhat a tlau. An kawl lengmang, an hmu ti lo, a thi le nung zong an thei lo. Cawhnuk bu tiangah khan an rak caw ngia dih. An nu le pa nih khan 1979 lio an telephone number kha an thleng duh lo. Kan fapa te a nung sual ahcun rak kan call ṭhan seh an ti. An hngak lengmang, hngak lengmang, hngak lengmang. A liam ciami kum li nga khan pakhat pa Pennsylvania le ai thial cangmi, sorry, North Carolina ma si ti ka thei lo. Ai thial cangmi pa nih biakinn pakhat ah thlacamnak an tuahnak a dir i zaangfahnak tein ka sual kai phuang lai ti. A timi cu kum 30 reng lo ka thuh cang i ka thup kho ti lo, ka thil a rit tuk ti. Cucaah liam ciami 1979 kum i New York City ngakchia te a thi a tlau an rak timi kha keimah nih ka tha ti. Siangkai a ra i bus a bawh lio ah ka auh i soda e bu bu khat te ka pek i inn tang a ṭumnak ah zeidek ka lung ah chuak ka thei lo hmunthur pung chungah ka khumh i ka thah ko ti. Cu ahcun a ruak cu hmunthur plastic ka tuam ka tuam i khi zakuat dang i hmunthur hlonhnak ka va hlonh ne ti. A sul ai phuah. America minung tampi an mitthli tla. Ngakchia zei hngal lomi a rak thah. A nunnak a thu lengmang a thu lengmang a thup kho ti lo a donghnak ai phuang. Sual i thuh cu a tuar har tuk. Bawipa ka palh ko ti ko seh. Minung sinah phuan awk a ṭhat lo ahcun Pathian sinah nangmah te lawng phuang ko. Amen. Amen. Na sualnak dihlak ka pulpit cung na chim lai ka ti lo, a herh lo. Nangmah le Pathian karlak chim ding um ko. Cu bantukin Pennsylvania ah Amish an timi miphun an um. America Pennsylvania Amish kan timi hna khi keimah kutai zong nai te crusade an ka som ka va kal i an nunzia ka zoh ve. Annih cu mirang mui an keng nain electric zong an duh lo, motor zong an duh lo, telephone zong an duh lo. Telephone te na tong ahcun an miphun san a chuak. Khuaruahhar ngai simi cu lei an thuang i rang khin an thuang i atu i le thun an thuang tuk te an thuang thiam ve. An i pum le ni cu an i pum inn an i pum biak an hmang lo. Hlan lio Pathian nih original a kan pek ning te kan um lai ti khi si chanthar an duh lo. Khi bantuk ah rabbi pakhat a nupi thi. An pastor ka ti lai cu foinak in maw a nupi thi i a nupi kha amah te thi ko rua ti an ruah. Asinain kum kua hra a rauh hnu ah rabbi kha a celh ti lo i a sul ai phuang. A timi cu kan nu a liam ciami a thimi kha amah te thi lo keimah thi si ka paih e ti. Pathian hmai ah sau tuk ka thuh cang i ka celh bak ti lo i tu cu ka rak i phuang cang e ti. Ka dawtmi unau hna sual an tuahmi kha a ṭha ka ti lo. Ka ṭhokhanmi si lo. Asinain ka palh cang ko ti an i phuangmi tu khi cu kan cawn ve awk si ko. Amen. Amen. Cucaah kan nunnak ah zaangfahnak te tuzan ah vun i thliah hna usih. Fapa tlau pa a kir i a pa nih a cohlang. Cu bantukin Jakob zong kha a pa nih a tongh lio zeiti Jakob na kut ahcun na u hmul a si nain na aw cu Jakob aw si ko ve ti. Asinain ro a pek. Jakob cu ro a co pah cuahmah zongah a Jakob sinah aw a tlau lo. Nangmah zong Pathian an cohlang pah cuahmah, a fapa an cohlang, mah tluk an dawt cuahmah zongah misual pa misual nun aw a tlau lai lo. Cucu na tlau lomi a theih tuk ko na kan cohlang cu hallelujah. Hallelujah. Cucaah kan nunnak in mer usih. Telephone company lak ka chimh bal kha Malaysia kan rak phanh lio 2004 le 5 hrawng i a lar ngaimi telephone cu Nokia telephone si. Hi ngawpi khi saupi um cang mi nan theih le dah ka ti ngawpi khi si vawlei thlak zong a kho lo palek zong nan kan chuh duh lo nganpi khi si Nokia telephone atu ah va kawl law Nokia telephone na hmu sai ti lai lo an company kha a piuh khan a tla Apple company a tei tuk cang Samsung ne tei tuk cang atu ah cun iPhone e kan ti Samsung e kan ti Nokia a mui cuang ti lo Nokia company uka tha pa bia an hal Zia na company mah ti a piuk mi tin zei ruang dah si a timi cu sualnak palhnak zeihmanh kan tuahmi um lo. We didn't do anything wrong. Somehow we lost. Sualnak palhnak kan tuah lo asana kan sung cuahmah ko. Le kan chambau ti ka ruahmi cu ti Apple kha company a vun ṭhang cuahmah Samsung zong vun ṭhang cuahmah ve anmah hlan le kanmah min nei cia kan si an kan tei bal lai lo kan ti annih an ṭhan cuahmah lio ah kannih cu kan hngangam tuk dai ti kan ṭhu peng e ti a biatak te a vun ṭhan cimam cu kannih pawl kan i ṭhangh ahcun kan chei ti hna lo ti cucaah timi cu kan pongkam an i thleng cuahmah lio ah kan i thleng lo caah kan sunghnak si ko e ti cucaah donghnak ah timi cu change or die nai thleng lai maw asalo sale na thih tiang dah na bawh lai e ti nikin ah na nunnak nai thleng lai maw asilole na thih tiang na bawh lai thih hnu ahcun i chir awk ṭha ti lo nikin ni Pathian nih chir can an pek hallelujah hallelujah Luke 23 39 42 nak ah vailamtahnak ah misual pahnih an um mah ni ahcun pakhat pa sual ai phuang pakhat pa ai phuang lo pakhat pa nih timi cu zia Messiah na si lo maw rak kan khamh kun ne nangmah nangmah zong i khamh law tiah zomhtaih mipi lei a sualmi lei kam a ṭang asina khat lei pa nih zeiti a vun zoh ka kawi salo dakaw ani cu sual lo dakaw nang le kei cu sualmi kan si ziah Pathian na ṭih lo maw ti a cahmi cu Jesuh na pennak siangpahrang na rak ṭum tikah rak ka philh te hlah ti damia bak an sin pahnih in Jesuh Egypt a zam lio i an rak damia rak tlaihmi an si ti sin tuanbia Pakhat pa nih cun Bawipa rak ka philh te hlah mu ti bia a cah. Jesuh nih promise a tuahmi cu nihin ah paradise ah keimah kan um ṭi ti. Hallelujah. Hallelujah. Cu caan nihin ah unau hna sung i phiat cang, na pawngkam zoh hlah, na thinphang hlah. Nin na pan dingmi ngun lian na si lo, Pathian na si. Amen. Na lungthin tang na pan ahcun kan Pathian nih an cohlang lai. Cucaah cun nihin a ṭha te kan ruah lai i zaangfahnak tein chikkhat te minung pakhat mino kan cawl lio ahcun ka chimh nai kan i fian khawh ka van tuah ṭhan lai i kan i fian khawhnak dingah hodah kan bawmh hnga? Chule nang vun kan bawmh ko he mino chairman. Okay kha ka te kha vun dir to law bia kan hal lai zaangfahnak tein. Ka vun kan ngaithiam rih ko law zaangfahnak tein. Bia kan hal tu lai. Chule zaangfahnak tein hi ṭhutdan hi a cungah ṭhu ning law a ka kiakpi lai lo ti na zumh maw? Ka zumh. Hi ṭhutdan hi a cungah ṭhu ning law a ka kiakpi lai lo ti na zumh maw? Ka zumh. Zumh. Ka zumh a ti nan thei maw chimmi cu? Ka zumh a ti nan thei maw? A zum cang maw? Thangpin a zum cang maw? A zum cang maw? A ṭhu cang maw? Ṭhutdan cungah ṭhu ning law a kiak lai lo ti a zumh nain a ṭhu lo. Si ko lo maw? Kha ka dawtmi unau hna, Laitlang lei ah kan piangthar i kan ti kan nunnak kan ti lengmang a rawk ṭhanmi khi Jesuh nih ka sual le a ka ngaihthiam ko ti kan zumh ko nak a taktak a cungah kan ṭhu lo. Ka i zumh tiang lawng a si, thluak zumh tiang lawng a si. Kan sining pi Jesuh cungah kan ṭhu lo. Cucaah cun ṭhutdan nih ṭau in a ka lak ti na zumh ahcun na zumhnak lawng a za lai lo. Na zumh sawsawh na dir peng ko ahcun Jesuh in naa seng lo. Cucaah Jeim nih zeiti zumhnak cu tuahsernak a lang lai a ti. Amen. Amen. Atu a dirhmun a zumh ko, asinain a ṭhut lo ahcun ṭhutdan he ai pehtlai lo. Nang zong Jesuh nih a ka tlanh na zumh ko i amah cung Bawipa ka ra ko na ti lo ahcun Pathian fa na si lo. Kha thluak fiannak sawh a si. Cucaah Chule nih a zumhmi kha let in a tuah lai. Kha zangfahnak te na zumh ahcun cungah van ṭhum hmanh. Sikah na ke kha van chia law. Kha si ahcun ṭhutdan nih a kiakpi lai lo ti a zumhmi atu ṭhu cang. A kiakpi maw? Kiakpi lo. A taktak cun dirbu a zumhmi khi cu a zumh ko na amah ke a dir caah a tha ba te lai. Atu cu a ṭhu cang caah ṭhutdan nih ṭau in a lak cang caah a tha ba ti lai lo. Si ko lo maw? Cucaah Jesuh na zumh sawsawh i nangmah ke na dir ahcun na ba peng lai. Jesuh na zumh i amah cungah na sual na palnak na lungthin dihlak na bungh ahcun Jesuh nih ṭau in an lak lai caah na tha ba lai lo. Hnangam daihnak na khat lai. Amen. Amen. Cucaah Khrih nih a ka cohlang ti na zumh ahcun zumhnak lawng si loin a cungah hmunhma la law ti kan duh piak. Hebrew chungah zeiti zumhnak cu hmuh lomi a um ko ti kan zumh ngammi kha si ti. Amen. Amen. Sikha na kal kho kai lo. Na kal kho cang. Sikha cucaah cu ka dawtmi unau hna ni ni caan ah zumhnak timi khi tuahsernak si. Cucaah fapa tlau pa zong ka pa nih a ka cohlang lai ti a theih, a theih bantuk in a tak in a va kir i a pa nih a cohlang taktak. Vok rawl peknak i ka pa sin kir ning law tiah sikku zin lio ah khan kir lo in rak thi selaw a pa he na tong lai lo. Cu bantuk in ka zumh na ti sawhsawh i a tak na kal lo ahcun vanram na co lai lo. Cucu kan i fiang lai ti ka ruat. Cucaah David zong nih a sual thuh kho lo. Nangmah zong thup duh hlah. Bawipa mi sual ka si ko, mi pal ka si ko, ka sual pal bupi ka ra ti law Pathian nih an cohlang ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa zu le sa sal ka tang hi, lihchim sal ka tang hi, ka taksa duhnak sal ka tang hi, ka ha a kau tuk hi, biakinn ka pal lo khi, Bawipa kham ka co lo khi, rak ngaithiam ko ti na panh ahcun kan Pathian an cohlang lai. Kha zaangfahnak te kan dihlak kan dir hna lai i worship cung rak kai u law.